da ni yng nghanol gornest yr agored pob gwlad yn y gwellteiria masnachol ar hyn o bryd ar stondin 1 Clive Hamer o Gwmelan, Maureen Cade o Ffrainc ar 2, Rhydian Evans o Geredigion o Dal y Bont ar 3, Andrew Mudge y 6 ar 4, Elfed Jackson o'r Gogledd ar 5, a draw yn y pen draw o Ffarm Cwncloch mae y Gareth Owen. Dyna'r line-up i chi? Gareth Owen, di o'n om chwaith fyny hynna ar stand chwech. A'r boes na di bod yn brysur roi nhw'n rhedeg cystadleuaeth gwych fyny Tiabed Gelert. Cneifio Gelert. A mae hwnna wedi datblygu dros y blynyddoedd. A mae rhaid rhoi parch a diolch iddyn nhw am gynnal y gystadleuaeth yna. Achos yn rhan o hwnna, mae gen nhw feithrinfa i gneifwyr gwella newydd a dweud y gwir. Bobl ifanc sydd isio dysgu. Yn cystadlu felly. Ie, ti'n llygad y lef yna. Mae ddew, Rhydian Evans, mae'n bachgen ifanc, mae'n wych ar machine ar y peiriant hefyd. Ond mae gan chi wedi dysgu a troi lew i'r gwella. Mae'n dde weld o fan yna. Cael gwaed newydd yn dod fyny. A jyst i sôn, dydw i ddim yn hollol siŵr ai 5 neu 6 sydd o ddefed yn y gorlan. Ond os oes na dim ond 5 yna, yna mae yna 5 ar draws y bwrdd allan gan Rhydian Evans, Ceredigion, Andrew Mudge, Lloegr ac Elfed Jackson o Eryri. Hefyd Clive Hamer wrth gwrs draw yn y pen yma ar stondin rhif 1 ynta a'i bumed allan ac yn mynd ar ystodiau hirion a rwan ar hyn o bryd. Mae'n agos iawn yn un Andrew Mudge ac Elfed Jackson yn dod lawr yr ochr o'na. Dwi'n meddwl bod Elfed jyst a rhyw damed ar ei flaen o. Yn dod rownd y fflanc na, jyst ail osod eich chydig i Stein Llonydd. Ydy, mae o di newid ger rwan yn dydi, felly gawn ni weld rwan eithaf am y botwm coch neu oes na, mae'n ein arall yn y gorlan, felly 6 o ddefed ydy. Oedd i mod rhaid sbio ar y cymar corlan, hwnnw a'i ben dros y drws, sbiwch ar ei gyntaf mewn. Dyma fo, Elfed Jackson. Elfed Jackson fydd y cyntaf mewn am y ddad ola. A Andrew Mudge ddim yn unbell ar ei olo. Na, di wir pa wella, ydy o'n dewis gwella gwahanol rwan, tybed? Ni'n ddigon manwl i sylwi o gen o wella ffres ar gyfer yr unwysa yma. Os sbiwch ar Elfed Jackson rwan, mae'n newid ger sylweddol wedi bod. A fydd o'n mynd dan y tansail na rwan, ychydig o drawiadau o dan y gwmffon i wneud siw bod o'n gallu gorffen yn daclus ar yr ail ochr na wedyn yr ochr gyflog nes ymlaen. Fydd o'n cymryd mwy na rhyw 2 funud rwan a fydd o rownd i'r ochr arall na i chi. Da ni ar 14 o funudau ar un o bryd mae wedi cymryd iddyn nhw gneifio y 5 a hanner o ddefednas fel mae ar hyn o bryd. Amser gwych yn Andrew Mudge fan yma jyst wedi cael bech o flaen ar Elfed yn cwmpo lawr fewn i'r ysgwydd gyntaf yna. Elfed fel mynd ddim yn bell ar ei olo. Ydy, a mae'n ddiddorol iawn i weld y cneifio gwella yma yn yr un dull a cneifio peiriant yma hyn wrth gwrs ynde. Os a ddim gwahaniaeth, a mae'r bechgyn yma, mae'n rhaid cofio bod y bechgyn yma hefyd yn gneifwyr o fri efo peiriannau ac yn gwneud llawer iawn dros y flwyddyn yn llunde. Ond yr hyn sy'n mynd â'i bryd nhw o ran cystadlu ydy'r gwelleifiau. Ie, ti'n iawn hwnna. Mudge fan hyn, just ar fin troi'r gornel, chydig bach mwy o stodiau hirion gen o fo. Lle mae Jackson ar ni, mae Jackson ar ei holi. Dwi'n meddwl o chydig bach yn dydi Will. A Gareth Owen allan yn y cyfamser efo 5 chweched. Dwi'n siŵr. Ie, mae Elfed wedi dwy'n y blaen nôl. Ham wedi troi hitio'r ysgwydd o yna. A ffwr a fo. Cwbl o clips rownd fyna wan. Ydy, maen nhw drawiad am drawiad o'n yn dydyn. Lle mae Clive Hamer ar Iwan mae Clive a'i chweched allan o lwchi. Felly Clive wedi dechrau'n gyflym ac wedi eich pylu rhyw chydig bach wrth fynd ymlaen. A dyna'r dewis maen nhw wedi wneud, mae'n debyg o ran ansawdd y defed, o ran yr her sydd i weld yn y gorlan. Felly mae rhwng Elfed Jackson ac Andrew Mudge, pwy sy'n mynd i orffen yn gyntaf. Ie, wir mynd o agos. Elfed Jackson. Cwbl o trawiad rownd y gymffon fyna. Ond Andrew Mudge, mae'n gwybod ffordd i fynd, mae'n gwybod be mae'n gorfod wneud i cael y results mae'n eisiau, yn dyma fo. Chydig o drawiad rownd y gymffon. Andrew Mudge. Andrew Mudge o ryw eiliad o Elfed Jackson. Ornest ydi pencampwriaeth gwellheifwyr Cymru, yr agored pob gwlad, Gareth Owen yn dod yn stondin 1 ar 2 Rhydian Evans, ar 3 Reinald Hughes.
Hughes ar 4 Clive Hamer ar 5 Rodney Glyn Elfed Jackson yn y pen draw ydy'r line-up y fanna. Cymru i gyd wrth gwrs, ni'n dweud agored pob gwlad, nid pob gwlad o gwbl, un wlad sydd yn hyn, sef Cymru. Gareth Owen am ei o'n troi hit yr ochr ôl yna. Hwn fyny ar stand rhif 6 a dyn. Elfed Jackson, cwpolod i'r gyda rhawn y gymffon yma o fewn. Am y ddafad nesa. Awr y portol o hi. Ac yn feistrolgar yn rheoli'r ddafad hefyd fel mae'n dod allan. Dwi'n ti yn gweld bod y straen yn dechrau dangos wwan y byd yn dweud. Dwi'n bod yn y cyflymdra na'n colli'r ychydig bach o eiliadau trwy y ddafad yn troi i gicio. Ie, ond mynd o'n llangyd i ddiwan. Y ddafad ola allan yma. 6 o ddefed yn cael ei cnifio. A mo'n mynd amdani. Diolch eisiau colli tir fan hyn. Ond, ie, pwy sy'n wrthi? Gareth Owen yn trio dod nôl arno fo. Na ti, Gareth Owen ydi o ar stodi'r rhif 1 fan hyn ar ychydig o stodiau ar ôl lle mae Clive Hamer arni a mae o'n ond yn just troi'r gornel wan ar fan yr rhif 5 lwch chi. Rhydian Evans yn y cyfamser. Tybed, lle mae o arni? Wel, da ni di collio am munud achos mae o fanna ar rhif 5 yn dod lawr yr ochr ola a bian iawn fydd o fewn am 6 hefyd. Diolch yn bell o Gareth Owen fanna. Dim o gwbl. Mae wedi mynd ar blaen Clive Hamer. Ydy, a fel y ti'n sôn, y garddwr na yn gweithio mor galed wan. Faint bynnag o fi'n sy'n gennych yn rai bod hwnna yn dyd arnoch chi'n y pen draw, ydy. Ydy, a wrth gwrs mewn ffeinal fel un, maen nhw'n pwysio'n galed. Pwysio i unan i'r eitha. Felly fydd y braidd fyna greitio danedd a greindio trwy y poen. A trio wneud pob blo. Cyfrif ar y gair, sôn am y blo, am y trawiad yna, mae Elfed Jackson wedi troi'r gornel am adra. Ydy wir. A mae'r crowd tu ôl, y crowd yn gweithio ymlaen. Come on, Elfed, maen nhw'n dweud. Dipyn o ffefryn ers blynyddoedd Elfed Jackson fyny ar y llwyf yma. Wel, dyna'r peth, mae o wedi bod mor ffyddlon i'r gystadleuaeth yma, wedi bod mor llwyddiannus ac felly fel awt ti'n adeiladu dy fanbase mae'n debyg. Ti'n gwybod, hynny dweud Will. Dwi'n gwybod ddim mynd amdano fo. Wel, mae mam yn dipyn o fan. Lle dyn ni arni felly, wel, yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion ar hyn o bryd, mae Gareth Owen ar 1, Rhydian Evans ar 2, Rheinald Hughes ar 3, Clive Hamer ar 4, Rodney Glyn ar 5, Elfed Jackson ar 6, Pencapwriaeth Gwella Cymru, pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dyma ni ar y gair, Elfed Jackson yn pwyso'r botwm coch, fel oedden ni wedi darogan, ond yn chydig bach ar ei ôl o. Mae Gareth Owen ar ychydig o drawiadau ar ôl lle mae Clive Hamer arni wedi colli'r dydd o'r ychydig mae Neom yn dal ar yr ochr gyntaf yna.